Double gini si Dodge. Mau double gini si Dodge. Mau double si Dodge. Local Enduro! Pirok, lagaw na! Hala! Pirok, lagaw na! And then, kisam ni kedua, ikatulo, Dodge! Ikaw pa, ika lima, si Bukong Naim! Hala! Wow! Wow! Oy! Hala! Kerto, hoy! Kertoy. Birok na kauna, Birok versus Dodge Monton. Wow. Lupan. Lupan din! Tuara! Grabe, Dodge Monton, may kinabulan. Tuara! Grabe! Hala! Hero Convert versus Dodge Monton! La. Wow! Gandang laban, dikit ang laban. Agay! Up! Hala! Double gini si Dodge. Mau double gini si Dodge. Suara. Woo! Ikuha sa double si Pirok. Suara ng lupa na. Op. Grabe yung lupa guys. Dodge Monton nakauna. Natanggal ang tambutso. Ops. Pirok ikaduha. Op. Oy! Lumoy wala. Kertoy. Lumayan! Grabe. Lawex na ikaw, Max. Pagpakalit na Max. Lawex Joyce, ikaw pat na. Hala! Nakuha si Dodge, ay si Pirok ni Ker. Hala, nakuha na po. Up. Ay, pupong naman din eh. Pupong naman din kedua. Pupong Naim on second. Nilupan Lawex Joyce. Para Pupong Naim ikadua, ikatulo si Pirok, ikaapat Lawex Joyce. Para Tapia Immortal. Still leading Dodge Monton. Hala. Oy. Op. Double. Lopan. Ay! Agay! Natanggal ang kanina. Nilupan si Lawex! Hay. Natanggal ang kanina ni Dodge. Nagsiyap. Naipit ang engine! Magaan! Hoy! Okay.
So, checkered flag. Nakauna to si checkered.